Walhasil ini cerita. Ya, kula nerangno sekarang secara kiasnya ulama. Manusia itu umurnya kan hanya 80 tahun sampai 100 tahun. Sementara akhirat itu abadi. Jadi ini rumakno. Sehingga kenapa ada niat? Innamal a'malu napa? Dunia. Begini kata ulama-ulama. Sirinya hadis innamal a'malu dunia. Kaitannya dengan mangkola la ilaha illallah dakhalal. Orang mukmin, segento-gentonya orang mukmin itu pasti yakin ainul yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dia meyakini bahwa syahadat ini menjadi hidupnya. Dia menjadi hidupnya. Bahwa dia kemudian takdirnya dia 80 tahun mati. Yes, 80 tahun mati. Berarti dia hanya bersyahadat 80 tahun. Tapi dia punya kekuatan niat. Andai kan urip 100 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 200 tahun ya tetap syahadat. Andai kan 300 tahun ya tetap. Lah niat ini yang dihormati Tuhan, sing diapresiasi Tuhan sehingga dia di surga selawase lawat. Sama dengan dia ingin bersyahadat ya selawase lawat. Paham ya? Mulane syahadat itu jangan sampai dibatalkan oleh argumentasi yang menyesatkan. Nak sampai itu batal disebut murtad. Ya disebut apa? Murtad. Mulane kudu ana ulama. Ulama lah yang mengawal syahadat ini. Disebut qul falillahil hujjatul baligh. Kalau tidak ada ulama, syahadat ini sering batal. Sering di-cancel oleh argumentasi setan, oleh dakwah-dakwah setan. Misalnya begini yang dicontohkan Rasulullah. Saya bersyahadat. Itu setan ini orisinal dari hadis sahih di Bukhari di Muslim. Setan selalu datang ke manusia. Kemudian setan itu tanya sama manusia, "Man khalaqas sama?" Tentu seorang mukmin ditanya, siapa yang menciptakan langit? Dia biasanya jawab Allah. Faman khalaqal ardo? Allah. Setan itu pinter. Faman khalaqal bihar? Sehingga segoro sapa ya Allah. Faman khalaqal jibal kenapa? Allah. Setelah sekian pertanyaan setan nisep. Faman khalaqal Allah. Allah dhewe wah salusule piye? Lah wong kan mulai jagal. Wah salusule. Mana ada wong filsafat terus budak nyekal-nyekal bathuk perkara Allah salusule piye? Ngendikane Nabi, kalau sudah demikian falyantahi, dia harus menghentikan itu. Kalau tidak, dia akan menjadi pengcancelan, pembatalan terhadap semua komitmen apa? Tauhid. Karena dia tidak jadi la ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha sopo ya. Kan tidak jadi ilah mantap tapi sopo ya Allah. Dan itu harus kalian tahu. Sehingga ulama-ulama itu banyak beberapa toriko. Ada yang menjelaskan secara logika. Giniku istilah halatud dauri wa tasalsul. Bahwa sesuatu tanpa akhir itu mukhal. Jika sesuatu harus berakhir dan berakhir segalanya itu disebut Allah. Misalnya ini sebab ini sebab ini harus sebab yang paling final. Dia yang disebut kausa prima utawi musabbibil asbab. Dan itu kita katakan Allah. Musabbibil asbab dalam ilmu Islam disebut apa? Allah. Tapi manusia ketika berpikir gitu tetap ragu. Karena dia tetap tanya, otaknya tetap tanya. Lalu gimana ya asal-usulnya? Terus gimana ya? Nah, padahal gimana itu syak namanya. Syak itu sama dengan riddah, murtad. Di sini ini pentingnya syariat. Terus kemudian ada ulama yang menjaga pakai teori-teori rada arogan. Lalu ngomong khusyuk itu termasuk dosa. Kok bolak-balik ngomong khusyuk teman-teman itu dosa. Kok wong kok ada? Kok wong apa? Wah. Termasuk ini arogansinya ulama dan itu niru Kanjeng Nabi. Memang kadang orang itu harus arogan. Nabi itu nanti jauh begini. Wa khuffifa ilayya min dunyakum atibu wan nisa. Aku iku nabi, tapi seneng wong wedok. Ya bedane nabi dikawin ngono to. Karena begini, ketika manusia pada tingkat akidah yang genting, dia itu tetap punya nafsu. Lah nafsu ini yang menjaga supaya akidah itu final, kemudian basariahnya kesampaian. Jadi gampangane ruhin masuk khusuk tahajud wedi neraka. Kono rondo liwat wahyu, tetap hilang. Hilang terus ngene, cuma hilangnya ngene. Gusti nak teng donya haram tak keloni teng swarga nggih Gusti kula sukani. Tapi kan lumayan ngilangi pertanyaan paman khalaqallah sing gawe Allah to. Sopo? Mergo saiki bakasane wis napa ron? Itu lumayan, paham itu cara. Dan itu syariat, itu bagian dari napa? Lho sampean tak ceritani. Di Asia itu ada penjelasan begini dan ini riwayat Mu'tazilah. Rasulullah itu kalau ingat Allah itu punya guncangan jiwa hatta kada yaqtuluhu, sehingga guncangan itu hampir membunuh dia. Sampai Nabi itu ingin mati. Jadi Nabi itu di dadanya kalau ingat Allah, niku seakan terhentak dan sampai gejolak jiwanya itu dadane beliau sampai mau mati, tertekan. Dan itu ketika begitu, karena beliau punya istri paling cantik, paling dicintai, itu dawuh ning Aisyah, Arifni ya Aisyah, Arifi ya Aisyah.
Dengan lewat Arif nih Aisyah. Hei Aisyah, aku kasih istirahat. Mulane kata ngriwayat Nabi ku nak tahajud. Ini kintenan mboten guyon. Mulane sing khusuk kudu wani ngrungokno niki. Cocok ra cocok kudu mbok rungokno ngi riwayat hadis sahih. Di riwayat hadis sahih Nabi nak tahajud itu Aisyah turun ning ngarepe. Malang pisan. Lha itu bapak nek kowe sujud sing ndi kan repot. Lho nek hadis sahih takon sing nate-nate ngaji. Nggih to, nggih. Sing nate-nate nggih to, nggih. Lha iku jare Aisyah, Nabi nak sujud sikilku tak plungkerno. Lah kok napas ngadeg yo tak napa lurus nomen meneh. Wah, itu aku kan gak kepikiran. Kok terus kok tahajud. Oh, bocah elek radio tahajud mlayu. Mulane kalau de kanca lucu. Gus gerak tapi bojo elek, ya ras tapi gue elek, mulane bojo elek aku niku. Ora ngono, Gus. Ngene lho, Gus. Aku wis wong elek ning donya. Dadi kepengin ganteng ning akhirat. Mulane gue bojo elek. Lah maksudnya piye? Aku elek tinggal tahajud gak masak. Mergo nak piye dikejiasan. Cangkep tuh. Ya kok ono elek terus kok kowe. Ya elek ngene iku disenengi pangeran. Jadi bojo elek ya ono nikmate, paham ya? Aja kok wis elek tetep mbok awori terus wis entuk donyane elek, akhirate elek. Jadi nek elek kudu mbok tinggal tahap. Beneran tuh dunia itu apa? Jadi Tuhan membuat wong seneng duit, seneng wong wedok. Dia seneng pangkat. Itu sebetulnya untuk instrumen supaya cara mobil lu auli, supaya tidak orang itu tidak terbakar oleh tauhid. Karena orang itu kalau tauhid terus rata-rata itu mesti sesat. Kita punya tragedi Husain Al-Khallat, punya tragedi Siti Jenar dan beberapa tragedi. Lah coba misalnya Siti Jenar udah sesat gimana? Cara berpikir dia itu murni tauhid. Misalnya begini, alam di luar Allah itu tidak ada gunanya. Wali Songo itu goblok kabeh dari Siti Jenar. Ketika itu debat sampai Sunan Bonang. Hei Wali Songo, kamu itu penipu. Ngapain orang disuruh sujud pakai kepala? Semua jasad manusia itu pasti hancur nanti. Lalu saksinya kalau dia sujud apa? Yang dipakai sujud nanti nopo? Hancur kan rugi. Jarem nak kiamat kabeh hancur. Wali Songo yo bingung ngomong edan pinter. Lah ya dadi Mustafa sampeyan aja bathuk sing ngecam yo ilang to sampeyan. Lan dadi ini seksi piye wong wis nopo? Ilang. Dari Wali Songo jape karo syariat. Ya sampeyan dibalekno meneh terus dadi seksi. Lah apa pengiran kok butuh balekno meneh barang. Nek niat dadi seksi langsung sene kena. Lah apa balekno jasad barang kok repot. Ya pengiran langsung iso ora usah sujud-sujudan mulai saiki dilatih mau langsungan wae. Langsungan wae panane ra salat. Mulane pengaruhe gede. Ajaran nek ninggal salat oke lah. Tapi lucunya dalil tahu kita mari perkara lah. Yang perkara itu mari agawa-gawa waktu itu wujud manunggaling kawula ing Gusti. Lalu kan ora ketemu aku mlebu ngono. Mergo wong bingung nanti modifikasine gak karu-karuan. Wong bingung kena ajaran ngono cocok. Wali Songo itu dulu itu kelemahannya Siti Jenar itu dibantah terus. Akhirnya Wali Songo ya tidak kuat. Ya terpaksa pakai hukum itu seperti yang ditarik-tarik dihukum mati sama seperti kasusnya Husain Sinten Al-Khal. Husain Al-Khal nak wiridan ora kok muni Allah subhanahu wa ta'ala anal haq. Saya adalah Tuhan, saya ini hak. Ya begitu. Karena dia alasannya dia kan saya ini tidak melihat diri saya, semua yang ada di dunia itu tidak ada, yang ada hanya Allah. Ya kalau yang ada Allah ya Allah. Mulai kayak kasus Siti Jenar. Bareng dia ngaku jadi Allah, Wali Songo tersinggung. Panggil Siti Jenar, masa manusia ngaku Allah? Bareng utusan Wali Songo tersinggung. Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo. Orang Siti Jenar, sing ono Allah. Malah ya Wali Songo yakin to nek Siti Jenar ngaku jadi Allah. Lah di Wali Songo ini rodok miru anget. Ya Allah lah selo lah repot. Jadi ini sejarah nyata. Wah, akhirnya Siti Jenar celok. Nak boten Siti Jenar ya Allah lah. Oh, Wali Songo goblok. Allah Siti celok. Repot. Loh, tenang. Artinya betapa bahayanya ajaran Wahdatul Wujud. Artinya tauhid terus. Lah iku iso mari nak tinggal seneng rondo, paham lah. Asal ora rapi lho kan. Iku gampang. Marine napa? Nak bojone wong ora oleh. Ora ono dalile.
Ndak artinya kadang masalah-masalah begitu bisa hilang. Mergo kowe ketemu bojo njaluk mall, njaluk bakso, njaluk. Itu memang instrumen. Instrumen supaya orang-orang soleh tetap dalam koridor syariat. Gak ngono pancen bahaya tenan. Kulon mau ngrasakno tenan. Wong soleh kok gak di mainan ning donya bahaya sekali. Bahaya sekali. Nek kira rapati soleh ora ngaramati lho pangeran paham. Ora tak jamin. Wong ilmu pangeran pas-pasan. Itu sampai tak cerita ini kisah nyata, cerita orang soleh. Betapa bahayanya orang soleh. Andai kan tidak ada instrumen dunia ini. Nabi Adam, ini rakyat Nabi. Di sini rak bangga. Senang syukur jadi Nabi. Ini kanjeng Nabi ketika Mi'raj ketemu Nabi Adam ya. Angger ngeten senyum, angger ngeten nangis. Ini ngoten terus. Sampai Nabi Muhammad tangkap. Ya Jibril itu siapa? Itu abukum Adam, itu bapakmu Adam. Kenapa dia kalau iltafataan yamini senyum, kalau iltafataan yasari dia nangis? Oh, iku ngene nak ndelok kanan dene eling anak putune sing swarga, dekne senyum. Tapi nak ndelok kirine eling anak putune sing neraka dekne nangis. Coba. Artinya Nabi Adam ora tau bahagia. Ambek umpama dekne ra di hiburan nafsu, gak di hiburan dunya gak tau bahagia. Jenenge seorang mbah, seorang bapak, orang arah bahagia ndelok anak putune mlebu neraka. Nabi Muhammad ki ngoten. Kaji Nabi dikali pangeran, wala sofa yu'ti karab buka fatardo. Tuhan pasti mengkasih kamu Muhammad hadiah dan kamu pasti puas. Kaji Nabi diangkat jadi sayyidul awalin al akhirin, Nabi terbaik, orang paling abdul. Wah, gelaran tak ngamen. Tetap ngenek, gelan tak ngamen, Nabi tetap eling. Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar. Kula saged rido, saged puas sepundi wong tetep mawon umatku sampeyan mlebu ana sing mlebu napa? Coba saya saja yang tidak sehebat Nabi sing ngawur, kula wis ngawur. Misale kula iso mangan waran, iso nyate. Eling rugen nyenuk yo paham. Padahal ati kula wis atos kok paham. Lho bayangno Nabi Muhammad misale ning swarga, ala ilin. Ngerti umate do duwing kok ning neraka gosong. Wis ngono ngakoni nek dekne nabine karuan wong liya gak panik iki panik, paham ya. Samane perkara kan sing mlebu neraka penggemar mari Nabi tersiksa kan. Akhirnya Nabi ra ditong bis warga, pun Gusti ra ditus warga riyen, men sujud e. Kepen nyapati panen niku wau. Golekane wae, mergo mlebu neraka blek. Mergo Kanjeng Nabi ketika dengan segala gelarnya, dengan segala keistimewaannya nyatane ya Rabbi la urdi wa wasidun ni'mati fin. Kulo tetep boten riyo. Asal wawahidun ummati finnar, asal satu dari umatku, jadi umatul ijabah, sing bersahadat masuk. Nah, terus wonten cerita niki, sehingga siapapun yang pernah bersahadat, apapun kelakuannya tetap soben akhirnya mlebu swarga. Nah, itu cara kiate ngeten nggih. Misale wong wakal terus tapi mau syahadat tetap nakale 80 tahun. Artinya pangeran misalnya nyektonin neraka 80 tahun wis impas. Sementara akhirat abadal ada. Begitu juga misalnya ke soleh maksimal kan 80 tahun. Kenapa surga abadal abad? Karena ketika kita soleh sekarang tetap berkomitmen selagi saya masih hidup tetap berjaga. Dan niat ini yang abad. Paham ya? Paham ini makanya dibutuhkan kias untuk memahami hadis dibutuhkan apa? Kias. Kias itu logika ulama, orang logika. Nah, logika ya repot. Awur-awuran kayak logikanya Nabi Musa ya awur-awuran. Tapi yang penting orang ngawurin Nabi Musa ben dadi ilmiah. Jadi napa? Nabi Musa pertama ning alam roh. Gini ku teng cerita Mi'raj. Jadi Nabi Musa sendiri pernah ngalam Mi'raj kayak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dengan Nabi Adam kan sekian ribu generasi, sekian ribu tahun. Walhasil dia ning alam roh pertama ketemu Nabi Adam. Pertama mensomasi. Ya Adam, anta abul basar. Dia jenengan pancen bapak manusia. Tapi gara-gara jenengan wong akhire ning donya ana sing neraka barang. Mbok jenengan ra salah ning swarga ora turun ning swarga santai-santai. Ora perlu ana neraka, ora perlu ana maksiat, ora perlu ana taat wong lahir wis ning apa? Jadi untuk mlebu swarga gak usah repot-repot ana kaji, ana zakat, ana sedekah repot ngono. Nanti rugi dan sabar terus repot, nomor lari apa? Di masuk akal, Nabi Musa gak wong sekuler saiki, masuk akal oleh gugat. Piye wae ana wong buta taat, buta maksiat mergo ning do. Lah gara-gara ning donya salah itu apa? Nabi Adam. Gugat pertama ning alam roh gugat bapake. Mulane wong Israel kok dlotek kok wong nabine wis dlotek. Mau ketemu bapak orang-orangan ta apa ora? Ning riwayat langsung gugat. Lagi napa? Langsung gugat. Makanya ini kalau cerita, itu memang tradisi yang salah tapi baik diutarakan karena nanti menjadi hikayah ilmiah.
Nabi Adam jawab piye? Nabi Adam tenang. Kowe roh sebab aku salah mangan wis kuldi. Wong aku tau minceng ning Lauh Mahfuz. Kesalahanku ditulis durung aku ngakoni. Dadi 2000 tahun durung aku ngakoni sono catetan. Berarti sing asal usule sapa tak? Ya terdiri pangeran kan. Bukan pangeran kok. Ternyata Nabi Adam sebelum salah Allah wis pirsa, bahkan sedurunge gawe Adam Allah wis pirsa nak calon nabi salah. Jadi dalam desain cara wong UGM. Apa desain UGM? Apa desain apa? Merapi. Iku wis didesain ngono di sini ana meletus barak. Oh desaine awale wis kok. Lho menungso salah iku rak sedurunge ana rak Allah wis pirsa nek iki calon salah. Skenario ning. Ya coba kena. Apa itu gawe Nabi Muhammad, sedurunge gawe Nabi Adam secara roh. 2000 tahun sedurunge Nabi Adam wis gawe Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad ditakdir lahir kok rahime anak turune Nabi. Lah skenario iku kabeh rak kudu desain ning donya. Ana kawin, ana hubungan intim terus duwe anak. Iku kan gak skenario swarga, ora skenario napa? Nah ngono Nabi Adam digawe salah diusir saka swarga skenario besar. Iku kok lahir nabi-nabi ku lewat ngono iku mau ana hubungan intim macam-macam dan itu mesti desain dunia. Lah syaratnya ning donya kudu Nabi Adam metu. Lah Nabi Adam yang menuso nak Allah ya goblok. Lah misale metu lawaran tamu dene salam kira gelem wis swarga enak. Paham ki. Mengko Nabi Adam juga salah apa Gusti saya kok dikeluarkan. Malah repot. Wong swarga enak ujung-ujung kan malah ya mesti ra gelem to. Kowe lho numpak mobil wong numpang lah lho, ujung diusir ning dalan. Pedhot, salah saya apa? Tetap protes. Padahal tanpa salah lah, tak diusir wong numpang kok, Pak. Lho Adam tanpa salah lah, kok swarga diusir ayo sak wong trimo Tapi wong tetep ra trimo. Coba Gusti jelaskan yang jelas salahnya apa. Main usir saja kan mesti ngoten. Lho kene iki. Kaya kowe ora menungso wae paham. Ya akhirnya ya didesain ana salah. Tapi berak ekstrem teman-teman wong nabi nak salah selingkuh kan gak mantus terano sing diselingkuhi pisan pas iku. Dadi salah mau coba mangan wit apa? Oh. Tapi dasar cerita. Tapi wong nabi tetep masuk. Tuh gara-gara itu digodhog Hawa. Ya Hawa yo pinter. Wong pangeran gawe wit swarga ribuan. Lha sing ora oleh kok mesti itu. Nah pangeran tenan iki penasaran. Jare Hawa. Pak, pangeran tak angen-angen ra menisan. Wong kabeh salah nek sitok dilarang. Wong Rahman kok gak menisan. Masa saya wong mesti tok dilarang. Oh, ngekeki kok gak napa? Gak menisan. Akhirnya setan godho. Lah sing mari pangeran tersinggung asline godhanane setan. Ngene lho, Dam. Wis kita iku tandalane pangeran. Dekne iku dadi pangeran abadi mergo wit iku. Dadi nek kowe mangan wit iku kowe ya abadi. Semoga diarani sajaratul khuldi wit ka apa? Ya mulane Allah kliru Nabi Adam asline ra mangane. Dekne terbujuk mek rayuane setan tentang ingin apa? Ane semenjak itu sapa wong sing kepen abadi disalahno pangeran. Kaya kabeh amwalakin nahu akhlaqa ilal ardi merasa apa? Ada akhirnya ngicipi. Orang anti mangan ngicipi. Terus kasusnya itu diusir. Tapi kasus itu ngendikane Nabi Adam teng Lauh Mahfuz itu 2000 tahun sudah ditulis akan terjadi demi. Mulane ketika digugat Nabi Musa gara-gara kowe wong ning donya terus repot kabeh. Dari Nabi Adam. Aku tahu Lauh Mahfuz. Ditulis salahku wis ditulis sedulure 2000 tahun. Monten sing darani 40 tahun padha wae 40 tahun 2000 tahun pasti ora ono kalender kok repot. Mane kok takok aneh. Ini pasti ku ora ono kalender ora. Ora perlu ono perbedaan dina Arafah Idul Adha. Dari riwayat 40 tahun cek 2000. Oh, kudu galih discovery nak ngomong ngawur-awuran. Nah supaya ora iso diteliti muni 2 juta napa? Tahun repot. Nak 1800 Jawa ambek Lampung tunggal. Gara-gara Krakatau meletus dadi bisa. Sumatera ambek Jawa dia masuk akal. Terus malah blodok teorine. Kalimantan ambek Jawa dadi sitok. 2 juta tahun ya. Pasti terus sopo. Wah, nak
Ana iso dibuktekno terus milih sing waduh, milih sing apa? Itu gale wong nak cerita kan wonten niku, agar nak nang kono iku ngene, nak nang kono ngene, pokoke sing waduh. Ben ra iso dibuk. Mulane dukun sing mandi sing ado, mergo ora iso dibuk. Parek tanggane roh mlebu. Konangan, napa? Payah. Jadi penting ya. Ini kalau kembali lagi ke rakyat. Jadi sebetulnya dengan modal tauhid yang hak, yang tidak pernah dibatalkan. Yang penting nggak pernah nopo dibatalkan. Tauhid yang nggak pernah batal itu caranya macam-macam. Ya. Nak tak makom jenengan sebagai orang kebanyakan. Itu paling enak, paling instrumen nafsu itu turuti. Asal yang tidak maksiat. Misalnya sama kepenting mal, ya yang mal saja. Kalau kepenting marung saja. Kalau kepenting guyon saja. Yang penting tidak maksiat. Dan itu yang diperintahkan oleh Sengarang Hikam. Hikam itu kitab tasawuf, tapi beliau memberi solusi begini. Nafsuka mati yatuka farfuk biha. Nafsum, hawa nafsum itu menjadi kendaraan kamu ilallah. Maka jaga yang baik, farfuk biha. Maka jaga yang baik. Jadi tadi, misalnya kulo lesu, kepengen mangan. Kepengen mangan itu nafsu. Ya, kepengen mangan itu apa? Nafsu. Ketika saya mendapat makanan, karena saya ini orang syariat, ya Allah, alhamdulillah saya bisa makan. Dan nikmat tertinggi dalam kehidupan saya adalah bisa makan. Karena ini menjaga nyawa saya. Dan selagi ada nyawa saya, untuk saya buat bersaksi kepada engkau. Itu berarti nafsu, sing dikombinasekno kalian apa sare. Misalnya saya, kamu senang perempuan, kita nikah. Setelah nikah punya syahwat, bersenggama hubungan intim. Ya Allah, dengan demikian akan lahir umat Nabi kamu. Saya termasuk memberi kontribusi, memperbanyak umat Nabi kamu. Jika ketika kita mati, memberi kontribusi karena anak kita nanti seorang Muslim. Nanti cucu kita juga seorang Muslim. Wes kita iso nuruti nafsu, rupa-rupani hubungan intim, plus ikut membantu memberi kontribusi taksiru umatin Nabi. Memperbanyak umatnya apa? Dua hal. Begitu juga ke ambisi dari kiai itu ya apik tukaran sithik-sithik apik. Mergo sing dalam PNS sakit. Kiai itu dono rebutan ben kesane menarik. Dia nafsu, saling mensikut tuh dia nafsu. Tapi kompetisi kiai kan kompetisi kesalahan itu bagus. Mergo wong nak mundur kabeh ora dadi imam masjid macet tenan. Senajan kok dimami kiai paling mlebu amen khotbah, ora masalah, sementing ora khotbah. Sementing ora sing napa? Khotbah. Yang khotbah sering tuan kula. Gus kula niku khotbah mboten pantes khotbah jenengan. Ora pas di era aku ora ngrungokno, penting kowe rukun syarat lah. Rukun syarat rungokno. Kita kok ngono iku malah GR, sing ngrungokno khotbah ya sapa. Dene topak. Tangan-tangan tua ora sopan kok ngetbahi jenengan. Jenengan dadi khotib ora gelem deh. Ora sage, ora kurang ngrungokno tenang. Sementing rukun syarate waca nang bar nang kowe sawi. Wae ke PDW aku ora ngrungokno kok ora anak Jumatan buring ge lho. Aku nak Jumat. Wong awam masjid Jumatan awal ngamale ikut tok, Bang. Nah wong arep sunatan buri, tak ke khotibe wae. Lagi Jumatan terus rugen pas khotbah ya meriang. Lah meriang wong ra apik, paham. Di wong alim kesunatane go guri ben sing khotbah ra meriang. Jadi iso mlepuk itu napa? Enggak apa-apa. Nafsu ini penting. Makanya terus istilah Quran wonten fastabikul. Orang harus berlomba dalam kebaikan. Ya meskipun dalam lomba itu mungkin nanti ada hasud, ada dengki, ada iri itu ya sunah manusia. Dan itu ngendikane pangeran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sifat dengki itu dicabut nanti setelah di surga. Jadi kiai sing tukaran, wali sing tukaran, niku padha mlebu swargane. Lah sifat dengki ini sampeyan dicabut kok, Ben. Saiki jek dibaro be pengiran. Mergo lelucon ana kompetisi. Lho, muga ana kompetisi istighosah gak menjamur. Justru ana kompetisi di mana-mana ada. Jadi kompetisi kebaikan ya penting, dengki tapi penting. Pulang lah siap loh, misalnya sama dengki aku, saya ingin mau coba mesin, nggak apa-apa, kompetisi, paham ya? Cuma blogger tak orang kan ikut. Paham tak orang kan ikut sama maksudnya. Nah itu kan gampang, lapatnya tertentu, terus aku mau coba. Nyanyi ngalim angel. Butuh apa Quran apa hadis pusing. Mulai pulau pesaingnya tidak banyak. Kompetitornya tidak banyak, betul. Syaratnya akeh, napa? Syaratnya napa? Syarat itu lalu ringan, itu apa? Tetapi tidak apa-apa, kalau ingin persaingan tidak apa-apa, fair, kenapa? Dan itu tidak masalah.
Paham ya? Ini ben sampean. Pokoknya kula suwun ya, syukur itu saja. Begitu juga ada hikayat. Kanjeng Nabi itu nak sholat. Niku nganti melepoh sikile. Waromat kodamahu. Sikile nganti asoh. Padahal dalam tradisi syariat itu tidak boleh ibadah yang sampai melukai diri sendiri. Ketika Nabi ditanya Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau sampai demikian? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar. Allah sudah memaafkan kamu. Itu jawab Nabi, "Afala aku nu abdan sakur." Apa aku ra dadi kawula sing napa? Ini bapak kula nanti cerita tengkur. Dan saya pernah, meskipun tidak sebanyak itu pernah, berkali-kali pernah. Kula nu nak hari-hari kasus ini Arafah. Kula nu meskipun tidak haji, kalau musim haji itu belajar bab haji, karena saya ulama, jadi belajarnya ilmunya. Ya sama ibadah yang spesial. Begitu juga kalau hari apa, saya sesuaikan hari-hari yang ditentukan Tuhan. Kalau kasus ini dina Arafah. Kalau mau coba donga wukuf Arafah itu mulai dongane Sayyid Ali Zainal Abidin sampai dongane wali-wali lain, sampai ilmiahnya. Misalnya ilmiahnya itu yang menyangkut masalah ba'da zawal atau qabla zawal, termasuk khilaf-khilaf yang paling ekstrem sekalipun kula belajar. Bapak nanti cerita ngeten. Kalau Nabi tadi kan sampai melepas sikile mergo kakean sujud. Nggih, terus ketika ditanya, "Afala aku nu abdan napa?" Satu. Apa aku ora kawula sujud. Bapak nanti diceritani Mbak Dola. Mbak Dola itu gurunya Bapak. Diceritani guru-gurunya, ini sanadnya dari itu. Ada seorang wali itu lapar itu lesu. Dasar wali kan, pikirannya ora golek utangan, paham ya? Jadi bedane wali be ora bener kan, bedane wali be ora. Jadi lesu itu pikirannya gak golek apa? Gusti, lesu urusane peteng kok Gusti. Lah roh kula ayo ora lesu, wong roh ora buta sate, ora buta mangan. Pak hasil dia mutus sholat. Allahu Akbar sholat. Lu asik ya sholat. Kasil dia sholat 2 rakaat kasil. Syukur nanti. Gusti lu kalau lesu kok iso sholat 2 rakaat. Wah dia ini ceria banget syukur. Saking syukuris. Demi syukur kula Gusti iso sholat 2 rakaat. Kula tambahin meneh sholat 2 rakaat. Bareng iso 4 rakaat syukur. Gusti lu kalau lesu kok iso sholat 4 tambahin nganti 6. Lu akhirnya nganti 1000 rakaat. Nyukuri sing rakaat pertama itu. Nyukuri 2 rakaat pertama nganti akhirnya terhitung 1000 rakaat. Dan itu semuanya berangkat dari isek. Isek itu bronto, orang berangkat ke awawan kan ke budget ya, ke target ya. Mergo kon maca sakmene, arah sakmene kan gak mandi, wedi ra mandi. Jadi ora ono iseke, mergo golek mandi ni wae paham. Iku sesat aliran ngono napa? Wong pangeran jadi target-target. Wong ijazahe lek yo ping 1000 Gus arah 1000 gak mandi. Pangeran bocah transak. Terus ora ono susuk barang. Di pangeran nang ngekeki nikmat. Wong macam mau 700 ra sido tak kei penuh. Susuk. Oh, sesat. Ora oleh. Ukuran mangko lele wae iku mukhlison biha qalbu ikhlas ta ora kok jumlahe, Pak. Ora ana nek hadis jumlahe. Sing ana mukhlison biha qalbu, mustaiqinan biha qalbu. Ukurane ikhlas utawa yakin ora kok napa? Jumlah. Kulo nu nate nglampahi ngoten. Saya itu pernah ingin duha, hanya 2 rakaat. Nggih pas poso. Kados wingi kulo pas poso. Ben. Iku ora angen-angen Gusti zaman akhir kok ana wong kok seneng juga ya aneh. Umum wong seneng ning klub, seneng delok TV, seneng ya seneng dene. Jenengan ya aneh. Zaman akhir kok wong seneng salat aja. Tak syukuri ya kematan. Kulo yo duwe nafsu ya tanom yo di nafsu kok iso dihobi salat Gusti tak syukurane malah. Nganti beberapa rakaat nganti lali. Meskipun tidak sampai 1000 itu ekstrim. Tapi paling tidak kulo niku wis duwe khas ulama tuh. Maksudnya sementing beda mek jenengan. Jadi kulo nate ngalami beberapa kali ngoten. Wis duwe khas napa? Ulama. Dan itu saya syukur. Atus kulo di zaman akhir wong mulang kok seneng untuk apa? Kulo syukur malah kulo nak mulang cerdik Gusti. Zaman akhir umumnya wong gak seneng. Jadi keynote speaker atau jadi tutor kan seneng wong opae jelas. Opae apa? Lah mulang rugen ra jelas opae kok seneng nak ra buta makhluk aneh lho. Buta keajaiban. Pak, akhirnya keajaiban kalau syukuri, akhirnya mulang terus berkali-kali. Mana kalau nak cerita santri kalau seneng ngoman kalau mau, uang nak kaya aku soleh terus ratau prai. Mereka aku nak neng Yogyo ngajine kangkang neng naruhan prai. Tapi neng Yogyo kalau ngaji, kok Yogyo prai aku ngaji neng Bojonegoro. Jadi tetap aku ratau prai. Sing pulau kiai gak tahu napa. Misalnya kalau mulang teng sarang prai teng Yogyo prai mulang teng sarang kan kalau mulang terus. Nah sampean kan kadang umat api, umat ora api kan umat kumatan, tapi lumayan maksudnya.
Kok ditapaati, Pak. Kok Kanjeng Nabi nak ambek panis ini rokok pusing. Walaso bayu'ati kan rabbuka napa? Mas kowe tetep tak kei hadiah dan kamu pasti puas. Tatar do mongko seneng sira puas sira. Tapi Nabi la ardo wa wahidun min ummati bin. Saya tidak akan puas asal satu dari umatku yang pernah bersyahadat bin. Nah, dari riwayat ini kemudian Nabi dikei hak syafaat. Ini rumahnya. Tapi apa-apa ora ono gratisane. Kanjeng Nabi dikei hak syafaat tapi syaratnya kudu sering tahajud. Mulane kabeh ulama ijma tahajud fi haqqi Rasulillah itu wajib. Paham ya? Fi haqqi Rasulillah napa? Wajib. Mulane dene Quran sampean mungkin delok teng tafsir wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nafilatan temeriku artinya faridotan nafilatan lak. Sebagai fardu yang lebih pada kamu. Umat kamu dah wajib tahajud tapi kamu wajib asa ayyab ataka rabbuka maqamam mahmuda. Dengan kamu tahajud nanti kamu dapat hak maqamam mahmuda. Ini ku hak mensyafaati umat sinten? Jika yang pantes sing gento-gento iku, sing gento-gento niku sing modal syahadat, kesolehane iku diwakili Kanjeng Nabi ini. Tapi tetep dobong sik lho. Resikone kan apa dobong. Lah kula nu ora pati karep lho. Kita repot. Mane kula nu seneng bus warga langsung ora krana wedi neraka. Pati Kanjeng Nabi golek-golekan. Nurut golek umat. Wong nek sebut kelip-kelip angel golekane. Lho keriyen, lho desain negara masar kan ngoten. Ya matarul mukminina wal mukminati yas'anurhum baina aydihim wa bi aymanihim. Mukmin sing waras-waras ku wajahe dinur, tangane dinur, kabeh dinur. Iku golekane gampang. Lah malaikat itu cara evakuasi ngoten cepet. Agar wong nure penuh langsung mlebu swarga iki kelas A mesti. Jadi malaikat oleh identifikasi cepet. Oleh identifikasi napa? Cepet. Wong agar raine dinur, tangane dinur jatah beli hisab. Nah, rodok blur-blur kok rugen. Wah, blur. Lha iku ana wong mukmin sing nure mok qadruan minatin sir. Nure mok kelip-kelip ning gigi. Waduh, malah cekat iki. Wah, nanti dulu stop. Lah ngene iki sing ngelo Kanjeng Nabi. Wonge ribuan jumlah mayoritas nure pas. Kelip bukan kangelan. Golek ini napa? Pang. Lah karena dia nurnya sedikit kan akeh ora nure, kegaruk ning neraka. Juga mek malaikat dikira ahli napa? Neraka, kegaruk. Ya mlebu neraka tenan. Lah iku ngel-ngelo sinten? Dadi jeng ben sampean tak crita ben roh sampean iki sing versi riwayat. Sing ora tebak-tebakan, sing versi napa? Riwayat. Allah menyelesaikan hisab itu bikot grinis sinahari, hanya setengah hari. Jadi kemana hisab misalnya dimulai jam 09.00, jam 2 wis bar. Mau setengah hari. Lah sampeyan kok takok, kenapa cepat? Wis ngene, pangeran lu, kenapa kok bisa cepat? Yu'raful mujrimuna bisi mahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi pangeran itu nganggo model identifikasi. Orang-orang pendosa itu bisa dilihat dari badu. Jadi ku wong sing mati elek, iku yaumatab yadu wujuhu atas wadu wujuh. Jadi sing raine elek weteng jelas langsung neraka. Jadi coba nganggo identifikasi mong, sing taswadu napa? Wujuh. Sing tabyadu wujuh wajib penuh swarga beri kita. Sing remang-remang kes dhisik. Tapi kalau jelas dipisah sih. Pokoke sing ora ana nure merokok. Sing ana nure sithik-sithik jamak tengen sih. Atabil yamin sih. Engko atabil yamin ana sing muka rebun, sing papan atas wae sing ana sing ya wau, sing kelip-kelip wau. Lah iku sing ngel-ngelo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat kok ngel-ngelo nabine dosa napa mboten. Dosa. Mana kula termasuk semangat hafal Quran ngoten. Wong nak hafal Quran niku nyapaati wong 8. Mane kanca-kanca kula Gus jimen kula sapati. Aku wong 8 maksud ngene lho, nek aku nakal. Nakalku mati wong 7, aku dhewe cek 7 kok. Lah nakalku padha karo wong loro. Aku cek dendem. Ora aku dhewe aku cadangan. Jadi aku dia nakal ganti double 8, paham lho Mas. Lane kira oleh niru aku ora oleh, aku di cadangan, ben apa? Lho bojo kula nu pertama rabi kula ora hafal Quran, akhir ngapal dhewe. Aku mau ngapati kowe, aku butuh cadangan akhir ya. Nah, iku ben ngapal dhewe. Lho niku men nek kabeh kula setor kula nganti hafal. Anak kula tak omong iki, ben nak mun balik to. Ki ngapal dhewe dadi kabeh duwe cadangan. Ora usah eling umat suwen repot. Kok penak dene sing blotok sing kangelan. Jadi cadangan 8 nak nakal kok padha mek wong sisa iki 7. Nak
Dua bleke nemen kaya wong loro, isih 6. Ya, wis akeh to. Nanti niat kula saya gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modal pidato bolan-bolan. Selawat salam kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaate sing sinten? Ya. Ajane pasti kan ingkang kita ngel-ngelaken. Ana dibaca ora repot. Loper ini padha pere. Semua riwayat syafaat itu ngel-ngelo Kanjeng. Lho munggo sing bahasane ngono ra jamu kok ngakeh to. Padahal hakikate ngono, paham? Iwak tunggale kowe bodho. Sing tak dihalusno, kamu harus banyak belajar. Adane padha wae sitok bedane tengah ambek ora kan padha wae. Kowe bodho, sing sitok dihalusno, kamu harus banyak. Nah, padha wae asline bodho. Kanjeng Nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapa? Padha karo ingkang kula ten goleki kita zaman. Wah, payah. Mbok nang ada kula pun ada istighfar. Istighfar ben swargane ra ngel-ngel sinten. Sumpah nang adil kula. Lho nang wong iki malah lumayan digo dolanan pangeran malah enak iki. Sing terakhir mlebu swarga malah hiburane pangeran. Digo dolanan sinten. Ora apa-apa iki karepe pangeran dhewe. Kelasnya malah guyonan ben apa? Pangeran. Sing terakhir iki boleh. Atas tadi ubi wa antara rabbul alamin. Ora aku ora ngenyek kowe, saking aku pangeran, opo wae kuat. Ya pangerane maksud ini. Ora aku ora ngenyek kowe, walakin alama asa uga aku pangeran, piye wae kuat iso. Repot. Lah misale wong iku ngomong setengah pisan, ora dhisik-dhisik. Saya malah barbar. Malah barbar terus. Paham, jadi ngaji ini anggap aja ngaji syukur. Jadi, sampean ngerti kan? Wong alim guyu wae di sana. Jadi ini sanate soka. Bukhari Muslim mutakon ulama sak donya, kitab paling napa? Ternyata ana riwayat guyu. Iku luwih apik timbang riwayat nenes wae. Nenes itu dekati kunut min rahmatillah, putus asa sang rahmate Allah. Dan itu bahaya. Pangeran ngeke itu pun nopo. Misalnya orang nyaman di seputar Merapi itu puluhan tahun, bahkan bergenerasi-generasi. Tapi dicoba sak wulan gedere kan orang kan. Enggak bisa, Tuhan tetap yang terbaik. Artinya yang terbaik itu tetap ngeke musibah itu qadrun yasirun, tetap kadar terkecil. Kita ngalami musibah itu kadar terkecil. Pemenang kita gampang syukur. Gampang syukur artinya nggih ngoten. Cara teng hikam niku ketika Allah memberi yang kamu minta, itu menunjukkan birruh kebaikannya. Ketika Allah memaksa kamu dan kamu menerima yang tidak kamu inginkan, menunjukkan kedikdayaannya. Dan kamu sebagai hambanya kenal Tuhan dengan dua sisi itu harusnya tetap syukur. Fafikulun muta'arifun ilaika. Dalam semua sisi yang ditentukan Tuhan ini kamu kenal. Baik birruhu wa qadruhu. Kamu kenal kebaikannya maupun kedikdayaannya. Dan kenal Tuhan sesuatu yang baik karena nanti digajar pengen. Jadi kula, umpama sampean sampean ku wae sing ngaji aku ora seneng aku kabeh. Ora orang-orang lho, akan naudzubillah nang ngono. Bersumpah enggak akan. Karena saya sudah kenal Tuhan, Gusti kula asal kula seneng jenengan udah ada masalah di dunia ini tidak ada. Lho kula ndonga teng pengiran kok. Ya Allah, saya ini jenengan takdir punya pengaruh, tapi tanamkan di hati saya bahwa yang terpenting itu engkau. Mereka itu makhluk, tidak ada artinya semua. Mereka juga bingung ngurusi urusannya sendiri. Lagi pula mereka seneng saya itu ya karena engkau kasih seneng. Cuma kalau orang kau istimewa Gusti, jadi yang ngaku syariat tidak. Masih dijelas harus awur-awuran. Paling songo, kowe gawe ajaran goblok. Wong kok kon sujud, jarene ngepenak ning donya aku daging-daging dadi batang ora ono gunane. Lah setine ra ilang wong jan. Anjir. Apa sing paling songo jawab apa? Wong edan waras. Uteke napa? Waras, tapi edan. Mane terus wonten aliran wahdatul wujud divonis murtad. Secara syariat. Soal bayi wa benawa ge wa napa? Mergo tengene hadis kutsi ge wonten cerita ngeten. Ini cerita hadis kutsi ya ono lucu. Wonten tiyang itu kakak beradik. Sitok itu ahli syariat, amen ibadah. Mergo kepen mlebu swarga.
Sing kita ibadah pas-pasan, ya mau sholat fardu ngono tok. Sholat fardu terus serangane turu. Nak turu pas molet muni apa ngono tok, ya modal molet tok. Tapi sing dadi ajaib pengen. Kanjeng Nabi ini sering dawuh, besok iku ana wong sing min ahli jannah. Suatu saat orang itu lewat dari Kanjeng Nabi, wong iku lho min ahli jannah. Sahabat yang biasa baca gak terima. Nanti turu dengan medek nganti 3 dina, yo senengane mau ibadah fardu sunat ora gelem tahajud yo. Pokoke modal nak turu molat muni Allah tok. Yo ngono. Akhirnya si sahabat yang neliti ku jangkat. Aku takok. Koyo kowe ra ngamal sing spesial kok. Ahli jannah iki piye? Ya ngamal ku yo ngono tok salat fardu. Lah kok dari Kanjeng Nabi ke ahli swarga. Ya atiku ora mikir apa-apa. Kalau ini dunia kabeh kersane pengenan aku gak tau mikir apa. Ya itu sing dadekne nek ahli swarga, mikir ora mikir apa. Padahal kita ibadah kan kadang menuju swarga, wedi neraka, kepengin tolak balak, kepengin jadi rezeki, kok ibadah kadang transaksi. Kalau hasil kok mitra terus dagang, Tuhan dengan kita kak mitra apa? Pangeran jadi pangeran tanpa kita kok ujuk-ujuk kita buat transaksi. Wonten riwayat malih niki cerita tentang kitab. Ada seorang wali, dia kena musibah. Seorang kena musibah, dia sakit beberapa tahun, dia tergeletak di tempat tidur. Ono ulama syariat kancane. Dungo ya Allah, ini orang soleh, kenapa engkau coba sakit beberapa tahun? Dia ini mereka hadaqatul aini, matanya ini sudah meleleh sampai mriki. Wah sudah tidak karu-karuan, fisiknya itu sudah tidak karuan. Bahkan nenggon turunan ini pun disukani bolongan kangge buang air kok napa? Besar, buang kotoran. Dia tidak bisa apa-apa. Ketika dia tidak sadar, ada yang nilai indah itu tidak sadar, sudah ekstrim. Tapi pas didongakno kancane sing wali syariat sing ulama syariat malah dene krungu. Kulo tak kenang terang cerita ini. Man hadzal fuduli alladzi yaqulu baini wa baina rabbi. Sapa wong luwian sing ngalang-alangi aku mbek pangeranku. Jadi aku wong luwian. Fuduli wong napa? Wong luwian. Wong aku mbek aku ora tenan nek sing maringi musibah ngene iku Allah langsung. Aku untuk nikmat sing maringi Allah langsung. Kok ana pihak ketiga luwian iku sapa lho. Samane wong aku sing untuk musibah nganggep pangeran baik-baik saja kok dekne ribet jadi aku wong napa? Wong luwian. Man hadzal fuduli sapa wong luwian lho. Yaqulu baini wa baina rabbi menghalang-halangi hubunganku mbek pengen. Itu kan luar biasa. Orang itu harus makanya kayak saya melihat sampean, melihat yang senang saya itu harus begitu. Ketika banyak yang ngaji kita, sebenarnya Allah menghendaki ada yang ngaji. Toh mereka ngaji karena cinta Allah, cinta Quran. Nah itu anak-anak yang paham, gelem lewat aku kan saat ini sampean kan sing senengi Quran, itu tidak saya. Cuma yang paham aku akhirnya gelem ngaji. Mbok setumben wis rival ya ora. Tapi abot ya. Itu tidak masalah. Tapi kita melihatnya harus dari Allah dulu. Ini kersane Allah. Masya Allah kana malam yasa lamnya. Sehingga yang ada sekarang ini tidak menjadi hijab. Jangan dibalik. Wah, ngaji akal. Berarti ngaji kowe enak. Saya nak diterusno kan. Padahal diterusno ngono kan nak teori sosial kalau diterusno yang menisan toh. Ngaji aku akal. Berarti ngaji enak. Nanti terus berarti ngaji bodoh-bodoh, wong bodoh ini kok belum kan ya bodoh. Nanti terus ilmu sosial kan begitu. Mereka nak urusane, nak itu enak-enakan kok, iya kayak dini nabubuk kan. Makanya wonten diskusi ngeten kula setuju teng ana wong di pacar wayu. Sing lanang welek merongos, welek keriting, welek merongos. Aku alhamdulillah merongos elek ngene bojoku kok ayu, pacarku kok ayu. Iya kowe kudu syukur tenan. Tapi ana satu hal, iya. Pacarmu ngedian. Ora mungkin wong anak kelainan belum lek kowe. Nyesal dene bojoku nyesal. Butuh orang kelainan sing tetep seneng, Dek. Paham ya, ini kalau cerita. Jadi orang itu tadi dia fattaqwa la'allakum tashkurun. Orang kalau tauhidnya tinggi, itu pasti mudah nopo? Syukur. Karena dengan tauhid yang tinggi, dengan takwa yang tinggi, misalnya kita tidak punya banyak harta. Berarti tidak banyak salah dalam harta. Tidak punya banyak kekuasaan, berarti kita tidak akan salah dalam hal kekuasaan. Tidak punya pengaruh banyak, berarti kita tidak akan salah dalam hal pengaruh. Dengan demikian, ya sudah kita takwa. Kalau takwa, mestilah alakum apa? Tashkurun. Terus lewat ngaji ini, kok suwun teman.
Baik sama nak seneng kula nomor 1 jaga syukur sampai ila yaumil qiyamah. Termasuk misalnya di detik-detik akhir kita ketemu Allah sampai pikiran Gusti kula sing neraka ta swarga. Tidak ada di riwayat hadis mengajarkan kalau orang mau mati kon mikir ning swarga atau ning neraka. Tapi mangkana akhiru kalami Allah dakolal dan kon muni Allah tok. Artinya Allah tok itu gini. Gusti zaman ning donya sing nentokno nasib kula di jenengan, zaman teng akhirat nggih napa? Tetap mawon teng dunia be pangerane jenengan teng akhirat nggih. Cuma kadang setan kan disi. Ya tapi masalahnya kita mlebu neraka ta ora itu cuma. Akhirnya kan tetap bengok-bengok urusan nasibnya dia, urusan nasibnya. Padahal nasibnya dia kalau diangen-angen lagi kan nasib kula tak terserah jenengan Allah malah. Sehingga ketika Allah itu dianggap landasan tahu. Jangan sampai kita meragukan Allah ngekei rahmat ora terus dadekno suudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahaya, ya. Mengenai ketika Nabi la yamutanna ahadukum illa wa yusinu dzanna billah. Jangan sampai seseorang itu mati kecuali dalam keadaan husnuzon, merasa nyaman, merasa yakin dengan rahmatnya Allah. Begitu terus ini hadis Muslim dengan selama-lamanya bahwa sirri, ya, kunci dari hadis ini adalah tabarakalladzi nadani minki laqad a'tani lasean ma a'tau ahadan minal awalin wal akhirin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.